Que no descansen los poetas. Podrán tener descanso los ministros, o declararse en huelga los toreros. Podrán bajar la mano los mendigos, o dejar que arda el mundo los bomberos. Podrán colgar los hábitos los curas, no dar cuerda al reloj los relojeros, o dejar de cobrar los cobradores, o dejar de serrar los carpinteros. Podrán darse de baja a los taxistas, irse de vacaciones los carteros, cerrar las funerarias, jubilarse tal vez los zapateros. Podrán parar el tren los maquinistas, podrán cerrar el mar los marineros, pero que no descansen los poetas. Por Dios, que no descansen los poetas, que llenen las libretas de te quieros. No quiero que descansen los poetas. Soledad. Tengo que hablar conmigo seriamente y no encuentro el momento. Me llamo por teléfono y no estoy. Me escribo cartas y no me las contesto. ¿Dónde me habré metido? ¿Qué habrá sido de mí? Y por casualidad me vi a mí misma. Iba yo por la calle deambulando. Iba yo sin camino, caminando. Iba yo sin más meta que el pasado. Era el ser invencible, derrotado. Iba yo preguntándole a la vida que dónde se encontraba. Entonces di conmigo y supe que era yo, probablemente por una cicatriz en mi mirada que dicen tuve desde que nací. Y me apiadé de mí y me di un beso y lloré entre mis brazos como una cría y me quedé conmigo para siempre y ya no estuve sola nunca más. La siesta. Montaron la trinchera a la cocina, cargaron como arma las raseras, camuflaron sus caras con harina, cubrieron sus cabezas con cazuelas. 2 tenedores a modo de espuelas en sus zapatos, con cinta de celo, hirieron las 2 patas de la silla y esta les dio una vuelta por el cielo. Yo me eché las 2 manos a la frente, grité como posesa: ¡desalmados! ¡Esto no es una casa! ¡Recogedla! Y los 3 se escondieron asustados. Era entonces la hora de la siesta. Yo me dormí en el campo de batalla. Al cabo desperté, confusa y sola. Los busqué en su escondite y ya no estaba. Y mi casa lucía como el jaspe. Y no me despedí de mis guerreros. Y eché en falta la harina de su cara. Y andaban en su sitio los pucheros. Y yo quise gritarles: ¡rompan filas! ¡Saquen de los armarios su armamento! Y me quise montar en una silla y surcar con los 3 el firmamento. Ahora siento mi casa de cemento. Quiero desordenar toda la estancia y galopar a lomos de su infancia, perder con ellos el conocimiento por el solo reinado de la cocina. Quiero darle sentido a los pucheros, que no son otra cosa que sombreros donde los adultos hacen la comida. Ahora sé que la mano del mortero y el cazo de la leche boca abajo era un tambor, y sé que un estropajo era un gol que llamando al infinito. Y ahora, cuando más los necesito, cuando quiero explicarles que resulta que una cuchara era una catapulta, que llevaban razón y que he entendido que el mundo es un peluche, se me han ido. Ahora de vez en cuando me visitan, empapan en el agua en la toalla y me limpian la harina. Yo les grito furiosa: ¡desalmados! Y ellos me miran tristes y asustados. Y en mi silla de ruedas les ordeno, con un plato de sopa por volante, que cumplan órdenes del comandante. ¡Despegamos, muchachos! Y se miran. Abrochen por favor sus cinturones, quiero ver el planeta desde arriba. Escóltenme, pequeños gorriones. Y ellos serios, prudentes, cabizbajos, aterrizan sus manos en mi pelo y recogen los restos de mi nave, que se esparcen en pedazos por el suelo. Duérmete, me susurran al oído. Ha llegado la hora de tu siesta. Para soñar que juego con vosotros, prefiero estar despierta.